Haut, dat ass deng lescht Prüfung, ech mengen du misst jo awer motivéiert sinn, nee? Also ech si motivéiert fir fäerdeg ze ginn. Jo, haut ass déi allerlescht, wann s de dat packs, da ginn et zwee Tickete fir op de Rockefiltz an och fir iech dobaussen natierlech. Da géif ech mol soen, dann loosse mer kommen, dat heescht opmaachen. Voilà. Ja, et ass op an et richt scho gutt, he? Infekt. Infekt, ei! So, elo stell dech net esou un, komm, also dat ass déi lescht Prüfung, dat packs de. Lescht Prüfung, hëll mol, hëll elo mol ee bësse scho mol eng ran. Boah, ech kann, ech kann mol net. Dajee! En ass, e stellt sech awer haut un. Sou, sou, a lo erof domat, komm, éischten Häppchen. E stellt sech richteg un haut. Du wäers jo elo net schon, komm, an de Mond ran, du muss dat och iessen. Einfach deng Geschmacksnerven net ze vill, also du weess, wann s de et net packs, da kritt Nolauschterer keng Ticketen, ne? Majo. Nues zou a ran domat. Ech mat fir d'Zuschauer. Ja, allez. An wéi schmaacht et? Dat ass guer net esou schlecht vum Goût hier, oder? Bon, ech weess, dass et Kazefudder ass. Sou, déi muss elo ganz eranhuelen. Gëff mol Gas! An et gëtt elo näischt méi gedronk dobäi. Oh! Eis XL-Ekelprüfung natierlech och geschwënn ënner xl.elde.lu. Ech wëll net. Et richt schon excellent heibannen. Oh, hues de keng Schmier? Da kanns du och d'Schmier maachen. Also dir kënnt frou sinn, dass et kee Gerochsfernseh gëtt, also Gerochsfernseh, gutt, Gerochsradio. Et richt nämlech richteg gutt heibannen. Junge, wat dat hei sténkt! De Joël freet scho fir d'News maachen ze kommen. Dat facht, dat ass infekt. Dat ass nicht gutt, dat. Da stell dech net esou un, ech hunn dat och giess. Oh mee Kazefudder, Junge. Also dat muss de wierklech awer iessen. Also ech maachen do Party, mee dat ass Kazefudder. Da ass jo näischt Schlëmmes dran. Ech weess, mee. Du muss jo festhalen, dass jo näischt, wann d'Kaz dovunner net eppes u sech kritt, kriss du och näischt un dech. Mee ech si keng Kaz, dat ass den Ënnerscheed. Komm, allez. Déi lescht Prüfung, elo heescht et net Lappen hei. Oh Wahnsinn. Ech hätt villäicht awer emol sollen eppes iessen. Lo braddel net, du gëss hei net fir d'Braddele bezuelt. Ech gi guer net bezuelt. Allez komm, dat ass scho, du kriss Ticketen. Ah jo, dat ass wouer. Oh. Oh, hal op. Lo gëff dech. Ech kann net. Joël. Oh, dat sténkt. Lo gëff dech, du wäers dat jo elo iessen. Ech brauch eng Tut, ech soen der et. De Joël, de Joël och komplett um Enn hei. Nee, hal op, dat ass ekelhaft. Wou renns du da elo hin? Ech schonn déi Tut mol. Du häss jo net missen iwwerginn. Do muss ech souguer hei kratzen. Jo, anscheinend huet just ee Spaass un der Prüfung, dat sinn ech. So, du wäers dech awer net esou ustellen, du hues Piment giess. Jo, mee Piment, oh, dat sténkt! Du Assi! Net drénken, hal op domat! Nee, ok, drénken däerfs de, awer just dat do. Deel der dat an. Deel der dat an, oh merde. De Joël ass och ganz motivéiert. Dat ass e loftdichte Raum hei. Hei geet näischt fort vu Geroch. Sécher net wäerten ausliwweren. Zu Münche fänkt haut déi fofzegsten Sécherheetskonferenz un. Se dierft ganz am Zeeche vun de Konflikter a Syrien an an der Ukrain stoen. Den US-Ausseminister Kerry wäert sech och mat Vertrieder vun der ukrainescher Oppositioun zu München de Weekend iwwer. Mir sinn zeréck bei eisem Student an dat do geet guer net. Lo, du muss dat einfach iessen an einfach elo net drun denken, wat et ass. Éierlech, dat ass mäin Tipp. Maach einfach. Ja, mee dat ass och d'Konsistenz, déi. Komm einfach, huel et elo mol eran, huel emol e ganze Läffel, dat huet jo kee Wäert, dass de elo laang waarts, dat bréngt jo näischt. Du packs dat dach, du bass kee sou en Jammerlappen hei. Mir man hir mol d'Tut hei op, falls et effektiv. Stell dech net sou un! Stell der mol vir d'Kaze géifen sech moies sou ustellen. Déi si frou wann se dat kréien. Dat jo. Also du däerfs net méi Waasser wéi dat do. Sou, d'Lynn kënnt och scho ran. A Lynn, wéi richt et heibannen? Komm, beandrock d'Lynn mol e bësschen. Kann net. Hei, mäin Handy vibréiert wéi Sau. Jo, Lynn, et richt gutt heibannen. Merci, dass du wéinst Matleed hues. Also, ech hu Kuch matbruecht, ne? Mee du kriss kee Stéck Kuch. Jo, einfach méi grouss Stécker einfach iessen an net driwwer nodenken. Net driwwer nodenken, eenzegen Tipp, deen ech der ka ginn. Denk net driwwer no, einfach iessen. Konsistenz. Ah, d'Konsistenz, lo hal der op mat der Konsistenz, déi ass dach gutt, dat ass Pâté. Jo, jo, Pâté. Dat ass wéi Pâté. Fäerten sech awer e bëssen op eise Student, nee? Dat jo. Ja, maach e Bräi wéi der Mamma, wéi d'Mamma dat ëmmer mécht moies. Déi mécht dat ëmmer ganz gutt. Da komm. Nee, dat ass dach infekt. Da komm lo. Ech fäerten. Dono maan ech nach Miau. Wéi de Miet Katz. Ok. Oh, ech maan et nëmmen nach schlëmmer eigentlech. Minutten. Gëtt eng hallef Stonn wann et fäerdeg ass. Nee äh. Falls et net méi geet, mir maache mol hei déi Tut prett. Ökotut! Ech hat leider gëschter scho rëm meng Tut vergiess. Dat ass och ganz frësch dat do, ech hunn dat frësch kaf. Zwee Rocke fir de Ticket, du bass just nach ganz ganz e bësse vun deenen fort. Dat do alles nammen an da bass de da bass de gutt. Du hues eigentlech nach guer näischt giess. Ech hu näischt giess. Ok. Wart, maass mer erëm e bëssen um Rimm. Sou, elo awer wierklech, mir sinn awer scho bei 8 Minutte Video, elo ass awer, elo ëss dat einfach mol alles beieneen séier eran. Et huet jo elo kee Wäert, dass de elo laang doriwwer waarts, du ëss dat elo einfach. Ja, genau esou, schléck et erof, denk net driwwer no, dat ass dat Bescht, wat s de kanns maachen. Deng Mamm huet der och grad jo eng SMS gemaach a gesot, schléck et erof, denk net ze vill driwwer no. Hei ass d'Tut. Net elo rëm ze laang waarden, dat mécht nëmmen, dass de driwwer nodenks ze vill. Wéi ass d'Konsistenz? Bësse wéi Pâté, mee awer nach bësse méi, also net genau, net sou, wéi soll ech soen? E bësse méi graff. Voilà. Ah, gesäit da scho mol gutt aus. Stell der vir, et wär Gehacktes. Hei. Palim, palim. En deet sech ganz ganz schwéier eisen Andy, en deet sech haut richteg richteg schwéier. Lo geet et un! Also wann s de dech iwwergëss ass d'Prüfung verluer. Ech brénge mech scho mol a Sécherheet hei. Hei ass Tut, hei ass Tut, falls et schif geet. Dat ass eng Première, hat och net am Ekelcamp, dass et esou schlëmm gëtt. Bei enger Prüfung, wou ech am Fong geduecht hunn, dat wär guer net esou schlëmm. Geet. Du bass e bëssen um Enn awer. Och, awer. Also, du weess, du däer, du muss dat an der behale schonn. Ja, ech probéieren. Stell dech awer un haut, ech weess guer net, wat lass ass. Gläich bei mir, Billy Talent, Rusted from the Rain. Et kann natierlech och sinn, well d'Freiden ass, ech weess et net. Si mir scho bei 10 Minutten hei an et ass nach ëmmer net fort. Nee du ëss dat elo. Allez komm. Oh wat muss mer deen. Dat stellt sech un wei eng Pussy hei awer éierlech. Nee awer éierlech komm. Allez. Nee komm maach virun. Wéi gesot einfach séier ran. Ech wëll Waasser. Déi wëll, weess wou déi lafen, weess wat meng Mamm ëmmer sot, voilà, gesäis de mol. Ja, kenne mer alles. Oh nee, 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 dat ass nach net fäerdeg hei, nee, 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 esou fänke mer elo net un. Dat muss wéi geleckt sinn. Dach, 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 dach. Nee, da kanns du roueg iessen. Ah, ma dat geet jo awer schonn. Voilà, puer. Nee, nee, du ass nach dran. Schléck dat do mol erof, dann hëls de d'Reschter nach. Dat ass nach net fäerdeg. Kuck, dat do. Also hei ass d'Tut, net iwwer d'Mëschpult wann ech gleeft. Net hei. Dat gëllt awer net als, dat ass ok. Dat gëllt awer net als, dat ass ok. Et bleift dobannen, Mond op. An domatter gehéieren dir d'Roggefill-Ticketen! Ech géif mech elo méi freeën, mee ech ka grad net. Dir kréit Roggefill-Ticketen! Du hues gepackt? Ja! Du hues gepackt! Jäizeeke vu Freed! Roggefill, du gees gratis dohinner! An och eis Nolauschterer kënne gratis dohinner goen. Also, da wann ech ganz, ganz grouss déi Prüfung haut war enke richtegen Hummer. En huet gepackt, du bass mat dobäi op dem Roggefield! Wahnsinn!